السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام بالهدى ونكت في قلوب أهل الطغيان فلا تعل حكمة أبدا أشهد أن لا إله إلا الله شهادة من آمن به ولم يشرك به أحدا واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه حبل الهدى وينبوع التقى صلاه تبقى وسلاما يترى اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله فان تقواه افضل مكتسب وطاعته اعلى نسب يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وامنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم Masyarakat muslimin hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan dan insyaallah kita semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah jalla jalaluh. Dengan kita mengucapkan alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Yang dengan nikmatnya, karunia, taufik dan hidayahnya kita pada hari ini dapat menyelenggarakan dan melaksanakan ibadah Jumat yang pertama di bulan suci Ramadan 1444 Hijriah. Bersyukur kepada Allah kita berada di dalam bulannya Al-Qur'an. Di dalam bulannya ketakwaan kepada Allah. Di dalam bulan pendidikan Rabbaniyah dari Allah subhanahu wa ta'ala Maka mari Di bulan suci ini kita Membekali diri kita dengan bekal sebaik-baik bekal Yaitu ketakwaan kepada Allah Wa tazawwadu fa inna التَّقْوَى taqwa wa taqun ya albab Salawat dan salam Senantiasa teriring dan tercurah limpahkan untuk baginda kita junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan para sahabatnya. Mudah-mudahan tercurah limpahkan untuk kita semua pengikutnya hingga yaumil kiamah. Hadirin masyarakat muslimin yang dimulakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadan adalah bulan yang disebutkan namanya dengan begitu indah, penuh dengan kemuliaan dan keberkahan dari Allah di dalam Al-Qur'an. Tidak ada bulan lain disebutkan namanya di dalam Al-Qur'an kecuali bulan yang mulia ini. Dan penyebutan nama bulan ini di dalam Al-Qur'an secara eksklusif secara istimewa Dihubung kaitkan dengan peristiwa turunnya Al-Quran Yang dihadirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk memuliakan kita hamba-hamba Allah Al-Quran sebagai tanda cinta Allah kepada kita Al-Quran sebagai pembawa rahmat bagi seluruh alam semesta Al-Quran yang telah membuka hati dan mata fikiran kita untuk kita senantiasa mengenal Allah subhanahu wa ta'ala untuk senantiasa mengikatkan diri kita dengan hukum-hukumnya dengan syariatnya dengan jalan hidup yang telah digariskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala maka Ramadan ini adalah bulan pendidikan dengan kurikulum utamanya adalah Al-Qur'anul Karim. Bulan ini adalah bulan karantina seluruh hamba-hamba yang beriman. Yang diseru oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ila akhiril ayat. Wahai segenap orang-orang yang beriman yang memiliki iman di dalam dadanya yang mematuhi perintah Allah mari kata Allah Subhanahu wa taala kerjakanlah perintah sebulan penuh untuk berpuasa Sebagai sarana pendidikan langsung dari Allah subhanahu wa ta'ala di bulan yang mulia ini. Karena ibarat pendidikan, Ramadan ini adalah sebuah sistem pendidikan yang telah ditetapkan oleh Allah kepada seluruh hambanya yang beriman. Kalau kita hanya diingatkan seminggu sekali, sepekan sekali, wasiat takwa kepada Allah di hari Jumat. Itu pun baik yang menyampaikan maupun yang mendengarkannya kadang-kadang lalai, alpa dan lupa. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala menyediakan satu sarana. Sebulan penuh di bulan bersuci Ramadan. Sebagai bulan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala lengkap dengan kurikulumnya, lengkap dengan program kehidupan kita. Dan Allah langsung yang menjadi penilai dan pengawasnya seluruh amal ibadah kita di bulan pendidikan yang mulia ini. Hadirin jamaah di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sudah harus mempersiapkan diri kita menyambut datangnya bulan suci Ramadhan ini dan di hari-hari bulan Ramadhan ini pelatihan demi pelatihan untuk semakin meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan ibadah siam di siang hari di bulan suci Ramadhan Allah memilih ibadah puasa ini sebagai cara kita mensyukuri nikmat turunnya Al-Qur'anul Karim. Tidak lain dan bu tidak bukan kecuali hanya untuk menyucikan jiwa kita. Karena Al-Qur'an dan Ramadan ini sama-sama memiliki fungsi dan tujuan yang sama, yaitu untuk membersihkan hati dan menyucikan jiwa orang-orang yang beriman. Maka Allah memilih ibadah siam sebulan penuh ini sebagai bentuk kesyukuran kita atas nikmat turunnya Al-Quran yang telah dinyatakan di dalam Al-Quranul Karim Syahrul Ramadhan unzila fihi Al-Quran Hudan wa bayinati minal huda wal furqan Di mana ayat ini terhubung dengan ayat sebelumnya Ayaman ma'adudat Dan ayat sebelumnya lagi Kutiba alaikumus syiamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Bukan ucapan hamdalah kita mensyukuri nikmat turunnya Al-Qur'an. Bukan dengan ibadah salat atau sujud syukur kita mensyukuri nikmat turunnya Al-Qur'an. Bukan kita berselawat bukan kita membayar zakat atau mengeluarkan infak sedekah untuk mensyukuri nikmat turunnya Al-Qur'an tetapi kita mensyukuri nikmat turunnya Al-Qur'an ini diwajibkan oleh Allah dengan berpuasa sebulan penuh kita mensyukuri nikmat turunnya Al-Qur'an ini kita wajib memasuki bulan karantina sebulan penuh untuk mencas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan ini dibuktikan dengan program-program yang nyata. Bagaimana kita meninggalkan semua hal yang membatalkan ibadah puasa, makan, minum, hubungan intim suami istri. Di mana itu adalah perkara-perkara yang halal, yang mubah. Maka kita dilatih dan dididik oleh Allah dengan meninggalkan perkara-perkara tersebut agar kita dapat taat dan mematuhi semua perintah-perintah Allah dan menjauhi semua larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Yang halal saja bisa kita tinggalkan. Bisa kita jauhi untuk sementara waktu. Maka perbuatan yang jelas-jelas haram, yang terlarang di dalam Islam, yang terlarang menurut Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita harus mampu untuk mengatakan tidak tidak untuk berkata dusta tidak untuk korupsi tidak untuk mengingkari janji tidak untuk berkhianat katakan tidak untuk zina mencuri berbuat syirik kepada Allah makan harta riba harta anak yatim juga katakan tidak kepada perbuatan sihir perdukunan percaya kepada hal-hal yang gaib yang bukan diturunkan atau diwahyukan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad SAW semua yang dilarang itu harus kita jauhi harus kita tinggalkan Dan puasa inilah yang mendidik dan melatih kita untuk bisa meneguhkan komitmen ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu. Hadirin Masra muslimin rahmati Allah. Program yang kedua adalah qiyamul lail. Kita berdiri memanjat memanjakan diri kita dengan ibadah qiyamul lail dengan memperbanyak tilawatil Quran mendekatkan diri kepada Allah dengan membaca Al-Qur'an. Kalau solat dan doa adalah curhat kita, permohonan kita, dialog kita kepada Allah. Tapi ketika kita membaca Al-Qur'an, ketika kita tilawatil Qur'an apakah di dalam qiyamul lail maupun di luar qiyamul lail selama bulan suci Ramadan? Sesungguhnya Allah lah yang sedang berdialog dan berbicara kepada kita. Itulah sebaik-baik zikir kepada Allah. Mendengarkan kisah-kisah yang Allah tuturkan di dalam Al-Quran. Menyimak hikmah-hikmah yang telah Allah wahyukan kepada Nabi SAW. Quran memang tidak turun kepada kita, bukan kita penerimanya. Penerimanya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita bisa merasakan betapa nikmatnya, betapa syahdunya, betapa hebatnya karunia Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ketika kita membaca Al-Qur'an, ketika kita menyimak bacaan Al-Qur'an, ketika kita bahkan ingin mentadaburi Al-Quran. Betapa sering kita hanya mendengar atasan kita berbicara kepada kita. Kita lebih sering mendengar teman kita, keluarga kita, istri dan anak-anak kita berbicara kepada kita. Tapi kita tidak pernah mendengar kalamullah ketika Allah berbicara kepada kita, kepada makhluknya. Maka di bulan suci Ramadan ini adalah bulan yang terbaik untuk kita menyisihkan waktu kita. Bukan memberikan waktu luang. Bukan memberikan waktu sisa. Baru kita baca Al-Qur'an, tetapi kita memprogramkan waktu-waktu yang terbaik di bulan suci Ramadan ini adalah khusus kita niatkan untuk mendengar untuk membaca dan menyimak kalamullah yang itu merupakan pedoman kehidupan kita. Sering kita membaca tulisan orang, membaca aturan anggaran dasar, anggaran rumah tangga perusahaan, membaca sampai selesai undang-undang dasar negara kita. atau undang-undang yang menyita perhatian publik yang kontroversial dibaca sampai akhir karena ini menyangkut hajat kehidupan kita ditelaah, diteliti, dikoreksi satu demi satu. Tapi kita tidak pernah membaca satu demi satu ayat Allah. Meneliti satu demi satu ayat Allah menikmati satu demi satu ayat Allah Subhanahu wa taala itu yang diturunkan untuk kebahagiaan dan keselamatan hidup kita di dunia dan di akhirat. Tidak seperti undang-undang buatan manusia yang bisa dikoreksi dan diamandemen. Karena undang-undang itu bahkan bisa dibuat diciptakan oleh segelintir kalangan orang tertentu yang memiliki kepentingan dan merugikan rakyat banyak. Dan kita protes ingin menuntut dikoreksi. Tapi Allah menurunkan undang-undang wahyu Al-Qur'an ini kepada kita. Semua isinya adalah untuk kebaikan kita. Dari jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang dari hidup kita di dunia sampai di akhirat nanti. Dan kita akan mempertanggungjawabkan semua amal kita ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu akan ditimbang dengan timbangannya Al-Qur'anul Karim. Apakah kehidupan kita secara pribadi, kehidupan kita berkeluarga, kehidupan kita bermasyarakat, bernegara, kita akan dimintakan pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala dan itu nanti akan ditimbang dengan timbangannya Al-Qur'an. disesuaikan dengan arah petunjuknya Al-Qur'an kalau kita segaris selurus sejalan dengan Al-Quran maka kita akan selamat di dunia dan di akhirat saudara tapi sebaliknya kalau kita menyimpang kita keluar dari garis undang-undang yang telah diwahyukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk kemaslahatan hidup kita di dunia dan di akhirat maka siap-siaplah kita harus bertanggung jawab atas kesalahan kita itu baik yang dilakukan secara individu maupun secara komunal berjamaah fa amma man utiya kitabahu biyamini fasaufa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu bishimali fa yaqulu ha umqra'u kitabiyah inni zranntu anni mulaqin hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah. ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah kalau kita mendapatkan buku catatan amal kita kelak di yaumil kiamah diberikan dari sebelah kanan, maka kita akan mendapatkan hisab yang ringan dari Allah. Tetapi sebaliknya kalau kita mendapatkan buku catatan amal kita di yaumil akhir hasil penilaian Allah ternyata kita banyak menyelisihi ayat-ayat Allah, banyak melanggar undang-undang Allah, Subhanahu wa taala maka jangankan harta saudara. Jangankan keluarga saudara. Itu tidak akan bisa membela kesengsaraan hidup kita nanti di yaumil akhirat. Bahkan ma aghna ma halaka anni sultaniah semua nanti para pemimpin-pemimpin di dunia yang menyalahi Undang-undang Allah ketika dia membuat hukum kepada manusia, membuat aturan untuk manusia, untuk hamba-hamba Allah, dia menyalahi syariat Allah, maka dia akan mengatakan di hadapan Allah dengan tertunduk, dengan penuh rasa malu, halaka anni sultaniyah, sungguh hancur dan binasa semua kekuasaanku. Tidak ada yang bisa menyelamatkan hidup kami ini. Ketika catatan amal kita dinilai oleh Allah menyimpang dari wahyu undang-undang Allah jalla jalalu subhanahu wa taala hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala maka bulan Ramadan adalah bulan untuk kita mengukur kembali arah kiblat kita dalam kehidupan arah kiblat kita ke salat mungkin sudah benar menghadap Ka'bah Baitullah tapi kompas kehidupan kita arah kiblat kehidupan kita seringkali kita solat menghadap Kaabah menghadap Baitullah tetapi dalam kehidupan kita menghadap Timur, menghadap Barat berkiblat ke Eropa berkiblat ke Amerika berkiblat ke China ke Rusia dan mereka para pemilik-pemilik modal yang ingin menggelincirkan dan menjauhkan umat ini dari syariat Allah subhanahu wa ta'ala maka mari di bulan secara Ramadan ini bulan karantina orang-orang beriman Ayo luruskan lagi arah kiblat kehidupan kita. Arah kiblat kita dalam solat adalah baitullah, tetapi arah kiblat kehidupan kita adalah Al Quran. Kita harus tegak lurus dengan Al Quran. Kita harus sejalan bersama dengan Al Quran. Maka Allah turunkan Quran di bulan Syawal Ramadan ini adalah untuk apa? Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan untuk menjadi petunjuk hidup bagi manusia dan menjadi penjelas, penjelas penjelasan penjelasan bagi petunjuk itu dan pembeda antara yang hak dengan yang batin. Siapa yang memisahkan antara puasa dengan Al-Quran, maka dia berarti belum sampai kepada inti pendidikan Rabbani di bulan suci Ramadan. Siapa yang berpuasa saja di siang hari bulan Ramadan, tetapi dia tidak meningkatkan kualitas tilawahnya tidak meningkatkan kualitas bacaannya, tidak meningkat kualitas pemahaman dan tadaburnya terhadap Al-Quran, maka kemudian dia menjauh dari hidayah Al-Quran. Maka sungguh sangat merugi. Hadirin Masal Muslimin rahmati Allah subhanahu wa taala, Allah yang langsung menilai dan mengawasi kita, maka kita harus berhati-hati, harus ekstra hati-hati dan waspada. Jangan sampai kita melaksanakan ibadah puasa tetapi di sisi lain juga kita mengerjakan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah. Perbuatan-perbuatan yang dibenci oleh Allah. Perbuatan-perbuatan yang tidak disukai, tidak diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi SAW mengingatkan kepada kita. Berapa banyak orang yang berpuasa, dia hanya dapatkan haus dan dahaga. Berapa banyak orang yang qiyamul lail dia hanya mendapatkan as-sahar ngantuk dia mendapatkan dirinya hanya begadang saja Kenapa? Karena dia tidak menjalankan ibadah puasa ini dengan sebaik-baik bekal yaitu bekal ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah mari kita perbaiki niat kita. Perbaiki wijah kita, orientasi kita Perbaiki tata cara kita berpuasa, adab kita berpuasa. Mengisi kehidupan kita di bulan karantina sebulan penuh ini. Bulan pendidikan yang langsung diawasi, dimonitor oleh Allah Subhanahu SWT. Agar kita keluar menyelesaikan ibadah suci Ramadan. Seluruh dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu SWT. Man hurimaha, faqad hurim. Siapa orang yang dijauhkan dari kebaikan-kebaikan Ramadhan, dari petunjuk-petunjuk Al-Quran, dari ketaatan dan ketakwaan kepada Allah, maka sungguh betapa beratnya dia nanti untuk bertakwa kepada Allah di bulan selain Ramadhan. Kalau di bulan Ramadhan saja kita tidak bertakwa kepada Allah, kalau di bulan Ramadhan saja kita tidak pernah hatam Al-Quran, kalau di bulan Ramadan saja kita tidak pernah khusyuk mendengar, membaca dan menyimak Al-Qur'an, maka di bulan apa lagi kita mau meningkatkan kualitas hidup kita dengan petunjuk Al-Qur'anul Karim. Kalau di bulan Ramadan saja sedekah kita tidak meningkat, kalau di bulan Ramadan qiyamul lail saja kita tidak meningkat, maka di bulan mana lagi yang bisa kita harapkan untuk kita bisa meningkatkan kualitas ibadah kita, ibadah sosial, ibadah publik, ibadah-ibadah dalam pengertian yang luas yang diharapkan ada pada diri setiap hamba yang beriman. Masyaallah sekali rahmat Allah. Itulah pendidikan rabbani di bulan suci Ramadan. Pendidikan yang harus membekas dalam diri kita dan kita harus bertekad kita harus berusaha sekuat tenaga untuk lulus dengan nilai yang terbaik. Untuk mendapatkan kemuliaan Lailatul Qadar untuk mendapatkan kesempatan bagi kita untuk memperbaiki kualitas hidup kita di bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan taufik dan hidayah Allah senantiasa menyertai kita semuanya. Aku lu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Barakallahu wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayat wa hakim. Alhamdulillahi wahda sadaqa wahdahu. Alhamdulillahi la mani'a lima ataa. ولا راد لما قضاه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا معبود بحق سواه واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله مصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه ومن والاه اما بعد فيا ايها المسلمون اوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله يا اولي الالباب لعلكم تفلحون وصلوا وسلموا على خاتم النبيين ورسول رب العالمين فقد أمرتم بذلك في الكتاب المبين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن ساداتنا أخوة أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم عز الإسلام والمسلمين وعلي بفضلك كلمة الحق إلى يوم الدين اللهم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة وسنة نبيك وعبادك المؤمنين والمجاهدين، اللهم اكفنا اعداءك واعداءنا بما شئت يا رب العالمين، اللهم اكفنا اعداءك واعداءنا بما شئت يا رب العالمين، اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وقم الصلاة